Kardom Karbi Engleng, welcome back to my channel. Pinyang ni tumla sabde long thek polong ji lake non ke bangji. Share production hin pen Karbi Lun Kan arjan akimi ke paklang ponji do. Totong te la sabde long la solun kan arjan betakle. Ang tola lam chithana mixina. Non ke bangji share production hin pen kapaklang ponji Karbi Lun Kan arjan akimi amen lake. Matching ASAMI Solun kan arjan long ceparjan pon abang pi bang pu tum lake non wikimia mong penong nam chithang klong la pen Karbi Lun Kan arjan long ceparjan thaiga bang pu ake hai Prince Engleng la pen non wikimia mong pen long nam chithang klong la pen Karbi Lun Kan arjan long ceparjan thaiga bang pi akai pi Jevika Timungpi atomensi ceparjan pon iglo. Ta solun jerahan kilun la pen kechok la pen atot pi bang pu lake non wikimia mong pen long nam chithang klong la pen man peng do lun sepo Sonjit Ronghang pensi lun pon lo. La solun jerahan music director mate music pi bang pu lake ke hai horen tok bi alang leke bhai studio pen. La solun kan arjana phan mohor ke nera bang pu lake khai Pakistan se la pen raje ke pa medona bang pu lake khai Alex la pen director bang pu lake khai JemsingBey la pen producer bang pi lake prima teron pi. Ilitum la solun kan arjan prabjin pen share production YouTube channel along thek polong idapo nang litum kado kavesta me la so YouTube channel stami humdin na mikha la pen alang lithan stami kang hon la pen supporting tha anso se alang litum stami ang song pali dun thegya pa nang litum jong si la so video lang me send bote video phana le sipira la pen serek tha la pen la so video long kechok je kile lian stami dia ponik po posin ning thelo la pen next video long le chitang tuna Kardom.